channel. Masih seputaran kerjaan di dok. Kali ini proses pemasangan fender. Seperti apa? Tonton terus. Dan jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih.
pemasangan fender. Sekarang pasang di bagian depan haluan kiri. Ketemu lagi dengan Ustadz Irfan Maulana. Ustadz PA. Oh, ini Ustadz PA. Orang nyuruh sholat tapi dia gak sholat. Ya syukur-syukur udah saya suruh Ada amalnya ya. Iya, sama sekali. Daripada diceramain yang nggak jelas-jelas sama orang yang bikin dosa juga yang ceramain saya, sama aja bohong. Masa dia mau ceramah?
jelas. Jangan lupa subscribe, like, komen, bunyikan lonceng. Video kali ini cukup melelahkan hari ini untuk pemasangan fender. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share video kami. Terima kasih.